qu'il y a 23 joueurs sur la feuille de match, ou Dima ou la juge en cas de blessure. Et ce qui est important aussi, les dernières nouvelles, il y a la décision de la CAF de 23 la compétition de la Coupe d'Afrique. Donc ça retire beaucoup d'options et de choix, mais on s'adapte. Donc pour le groupe Katarfo Kulchi, les prochains matchs et la liste des joueurs convoqués donc pour le match Érythrée et Tanzanie. Donc on a les gardiens de but, pas de changement validé par rapport à la dernière fois. On a Mounir Khajoui ديال الوحدة, Yassine Bono ديال الهلال, Saoudi ou Mehdi Ben Abid ديال l'ASFA. Les défenseurs, donc on a Abdel Kabir Abkar ديال Deportivo Alaves في Liga, Naïf Aguer de West Ham في Première Ligue, Ghanem Saiss ديال Shabab Saoudia, Younis Abdelhamid du Stade de Reims en Ligue 1, Ashraf Hakimi du Paris Saint-Germain, Youb Amloud ديال Wydad, Nosser Mazraoui ديال Bayern Munich ou Atiatullah ديال Wydad. Les milieux de terrain, Amir Richardson ديال Stade de Reims, Ligue 1, Sofiane Amrabat Manchester United, Yahya Jbran ديال Wydad, Azdin Ounahi ديال l'Olympique de Marseille, Ismaël Saïbari du PSV Eindhoven et Bilal Khannous de Genk Belgique. Les attaquants, Anna Tariq Tissoudali ديال Gent, Youssef Nassiri ديال Sevilla, Ayoub Kahbi ديال l'Olympiakos, Amin Adli ديال Leverkusen, Hakim Ziyech ديال Galatasaray, Anna Sofiane Diop ديال l'OGC Nice, Hamin Harit Olympique de Marseille ou Abdel Samad Zelzouli d'El Betis de Séville. Donc voilà la liste finale, 25 joueurs Fali Goultkom, et on passe aux questions. Tout de suite on enchaîne. Donc كما قلت لكم الاخوان انا تعرفكم كاملين دونك دايزين مباشره في لو سيت ديالنا نبغيو السميه كامله والمنبر اللي تشتغلوا فيه. ونعطي الكلمه باش نبداو الى تحترموا لا جونيس. عبد الهادي الناجي، جريده النخبه. الملاحظه الاساسيه انا ما غنتحدثش على مساله ديال الاختيارات ديال المدرب، بقدر ما غنتحدث على مساله اللي مهمه جدا هي المحيط ديال المنتخب الوطني، خاصه اننا اصبحنا نلاحظ العديد من الطفيليين المتواجدين بين قوسين الوسطاء والسماسرة، الشيء الذي أفسد أجواء المنتخب الوطني. وهذه نقطة كانت كتركز عليها الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم على تطهير المحيط، وبدات في هذا العمل هذا. لكن للأسف الشديد هو أننا بدينا كنلاحظوا هذه المسألة هذه اللي في الحقيقة هي حالة غير صحية بالنسبة للمنتخب الوطني. بالإضافة إلى نقطة أخرى اللي مهمة جدا، هو أنك نلاحظ بأن المنتخب الوطني لا زال ينام في العسل من بعد التتويج ديال قطر، والدليل على ذلك هو المستوى المتواضع اللي دار فيه خلال اللقاءات. الله عرفتي علاش؟ حيت عندنا 30 دقيقة وخاص كل شيء يعطي السؤال ديالو ويمشي نمشيو لا كيستيون ديريكت. تفضل، هادو النقاط ديالك انت. اوكي، ندوزو للسؤال. تفضل. Une question. Il y a une question راه يجاوب عليها. لا مي بارابور على ليست. بارابور على لا ليست. حنا اليوم على لا ليست ماشي على لامبيونس جينيرال ولا لا ليست. يا با بروبليم. مرحبا بكم وبكل شرف. السلام عليكم. سي وليد الركراكي، نلتقي كالعاده في مثل هذه المناسبات، وطبعا احنا كاعلام شريك استراتيجي للفريق الوطني اللي كان دائما نتطلع انه يكون دائما في المستوى ويسعد كل المغاربه. سي وليد، غندخل معك مباشره في السؤال. انا جلول تويجر من جريده المنتخب. كما جرت العاده باللي كنتي في الفتح وكنتي في الوداد، دائما كتامن بواحد الفكره بان او الفريق الذي ينتصر بانه ما كيتغيرش، كتبقى دائما محافظ على نفس التركيبه البشريه، كما جرت يعني في المعسكر ديال الشيري اللي كان سابقا. اليوم واش يمكن نعتبروا ان هذه اللائحه اللي قدمتيها لنا اليوم غادي تكون هي النواة
او هي الاساس اللي غادي تمشي ان شاء الله للكوت ديفوار؟ واش ايضا بان مساله التجريب انتهت؟ وشكرا. لا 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 با دو تو. بحال اللي كنقول ديما كنشوف ماتش ابخي ماتش، واللي مهم هي لا ليست اللي كندير اليوم ماشي هي اللي غتمشي لا كوب دافريك. وكتعرفوني بحال اللي كنقول لي بلاس سون شير اليوم في ليكيب ناسيونال. جو ريغارد لي زيتا دو فورم، جو ريغارد اوسي الجروب. مرة ما كنبغيش نبدل بزاف، عندنا اون اوساتور جلوبال بيان سور. كاينين شي لاعبين اي سون ان افونس على شي وحدين، يا دي كادر اللي ما نقدروش نبدلوا هيدا باسكو اون كومبيتيسيون امبورطونت في شهر واحد. مي لي بلاس سون انكور ا جوي. انكور مازال اليوم كاين 25 لاعبه، سا فيدير كاين جوج اللي غيخرجوا من هاد لا ليست. وملي كتشوفوا العزوزي مبليسي، عندها ملاح مبليسي، بوفال دابا عاد رجع من لا بليسيور. عندنا بزاف دراري اللي يستاهلوا حتى هما يكونوا هنا. Aujourd'hui le groupe ديالي عندي pratiquement 40 ou 50 joueurs اللي يقدروا يدخلوا في لا ليست فينال ديال لا كوب دافريك. دونك اليوم يا هاد لا ليست بيان سور كاينين اللي غيلعبوا البلاصه ديالهم في هذا الماتش ديال الكاليفيكاسيون، وكاينين مازال مع لي كلوب ديالهم يقدروا يرجعوا. كاين دي جوار اللي جاوا في الاخر في لا كوب دو موند ويقدروا انكور يجيو شي واحدين في الاخر في لا كوب دافريك. Ça a toujours été mon état d'esprit. On va réfléchir avec le staff باش نديروا les meilleurs choix possibles في la Coupe d'Afrique. بحال اليوم c'est un choix ponctuel. غادي نجي هنا، غادي نمشيو من الكوش للميليو للدروات. سي وليد صباح الخير، معك علي بلعياشي صحفي مهني بشبكة إذاعة راديو بلوس. سؤالي من آخر ندوة صحفية اللي كانت مقابلة ليبيريا، قلتي بالحرف لأنه لي تيست غيساليو بهذه الكلمة، لأنه غندخلوا للأمور الجدية اللي هي تصفية كأس العالم وكذلك كأس إفريقيا. نلاحظ جديد اللائحة هو اللاعب سفيان ديوب لاعب فريق نيس الفرنسي. لماذا تم استدعاء هذا اللاعب وشكون هو هذا اللاعب؟ شكرا. واول حاجه ملي قلت لي تيست غيساليو لي تيست في لو كوتي تاكتيك ماشي في لي جوار، باسكو اي جوار اللي غيكون مزيان ماشي علاش قلت غنسالي لي تيست ما يقدرش يجي. On cherche toujours la qualité في l'équipe nationale. Les tests le côté tactique جربنا مع ليبيريا 4-2-3-1، جربنا بزاف لي جون جوار، جربنا في كوت ديفوار ولا في شهر 6. Maintenant on va revenir في la compétition. Donc bien sûr في la compétition le système de jeu كنعرفوا، l'état d'esprit خصو يتزاد لقدام. سفيان سي ان جوار اللي كنهضر معاه بحال مع عادلي دوبوي ما بريز دو فونكسيون. كنا على لا ناسيوناليتي سبورتيف، كان بزاف على لوراق وعلى بزاف د الحوايج ما قدرش يجي قبل منا معنا، كان عنده دي بليسيور اوسي. دابا راجع مع نيس، سي ليكيب كي بروميير دون الشامبيونات دو فرانس، كان انترناسيونال في لي كاتيجوري جون ديال فرنسا. سي ان جوار دو تالون، كان في موناكو قبل. Voilà, c'est un joueur qui peut jouer au milieu, il peut jouer au Genève, il peut jouer à 10. C'est un joueur qui pouvait choisir d'autres pays aussi. Il a le Maghreb. وديما كنقولها وكنقولها لكم كنعاودها لكم. Des fois vous voyez beaucoup de noms في la presse, في les réseaux sociaux. هذا واش باغي يجي. الخدمه ديالنا كنديرو en off. On annonce que quand ils sont sélectionnés. بحال اي واحد. Et Sofiane, ça fait longtemps que sa décision elle a été prise et c'est le moment. Ken blessé le dernier rassemblement, ma قدرش يجي. D'abord il est plus blessé, marqua le dernier match contre Rennes, raja en blessure. Et c'est bien que قبل la Coupe d'Afrique تا هو يدخل في الجروب، يعرف الجروب. واش من بعد غيكون في la Coupe d'Afrique الله اعلم. En tout cas il mérite aujourd'hui qu'il soit parmi nous. Très bien. Dernière à gauche, on va نمشيو للوسط. دريس تزرني جريدة العمق. دريس تزرني صحفي رياضي جريدة العمق. وليد، تمت المنادات على يحيى جبران، كان حديث وسائل التواصل الاجتماعي مؤخرا. واش وليد الركراكي لقى داك الشيء اللي بغاه في جبران في الماتشات الاخيره؟ يحيى كنعرفو دوبي قبل الوداد. يحيى كيعرف السيستيم دو جو ديالي وديما كنعاودها. واحد الوقت نزل شويه ديال المستوى ديالو وديما كنقول j'essaye d'être le plus honnête possible. Dima في la liste ديالي يحيى il revient à son meilleur niveau. عندنا عزوزي كان يستاهل حتى هو يكون، ولكن عزوزي يمكن يحيى يكون ما يكونش بالحق. العزوزي دبليسا
دونك كتحل في واحد بوست اللي عندنا شويه د المشاكل مي ما كانش سفيان امرابط. دونك فوالا يحيى سي une sécurité بالنسبه لي في لو بلان ولو ستيل دو جو في ليتا ديسبري. عمري ما عندي شي حاجه نقول ملي كيجي المنتخب باغي يتقاتل ديما باغي يعطي الماكسيموم. اي جو بونس كو مع الماتشات الاخرين في الافريكان ليغ بين ملي يقدر يجي يعاوننا. دونك فوالا طون كو كيبقى في مستوى il peut être sélectionné معايا et aujourd'hui je pense qu'il mérite يكون معنا. تفضل غادي نمشيو هنا. السلام عليكم، زوير حجاري موقع لو 360. سي وليد، في حاله تاكد انسحاب فريق المنتخب اريتريا شنو البلان بي ديال وليد ركراكي في هذه لا دات فيفا؟ والبلان بي اول حاجه واخا ولا لعبنا ولا ما لعبناش خصنا حنا نوجدوا اون سيمين ديفيرونت. بالحق باش نلعبوا ان ماتش سو سرا امبوسيبل بيسكو كاين لي كاليفيكاسيون كاس العالم في لافريك كامله. دونك ما كاينش فراقي اللي يقدروا يلعبوا معاك وتورغانيزا باش تجيب فرقه. دونك ولا ما كاينش اون فير اون سيمين نورمال بالعكس تكون مزيان عندنا الوقت باش نوجدوا كاو على الماتش ديال تنزاني و بوتيت لو فواياج changer la date de départ غنشوفوا كل شيء هادشي من مي غتكون اوفيسيال. بالحق غيان بارتيكولير ما زعما ولا طلبتيني واش غنلعبوا شي ماتش ولا ما كنفتشوش وما غاديش نجبروا توت فاسون. Très bien. Alors, قبل ما نعطيو الكلمه للاخ ديال لوبينيون غادي نرجعوا si tu le permets coach la question qui a été posée en ouverture par notre vétéran Sinaji par rapport à justement à l'influence des agents de joueurs autour de l'équipe nationale. Comment vous arrivez à préserver c'est-à-dire le milieu, les agents loin de l'équipe nationale? Alors, c'est une très bonne question parce que quand je fais bzaf les pareil, bzaf de nas qui redrofent l'influence des agents. Alors, premièrement, les agents Bretio, Lama Bretio, c'est les agents des joueurs. Donc, quand on se met en contact avec certains joueurs binationaux, là des joueurs, souvent, c'est que tu d'abord le manager dialo باش يتصل باللاعب. Ça c'est des obligations كانوا قبل مني وكان مع اي فرقه في العالم كيدوز هادشي. ملي كتبغي تهضر مع كريستيانو رونالدو قبل خصك تهضر مع جورج مينديز باش يتصل برونالدو. Ça c'est la règle. Maintenant l'influence des agents بالنسبه لي ما نقدرش نهضر على هادو قبل ولا اللي جايين مورايا. Il y a aucune influence puisque c'est moi qui fais la liste. Je regarde ce qui me plaît chez les joueurs. Quand il y a un joueur qui m'intéresse, eh ben forcément, je m'intéresse au joueur et je prends contact. Mais si la question sous-jacente, un agent يقدر يجيب واحد اللاعب ديالو, alors إما ما كتعرفونيش إما ما كتعرفوش كيفاش كنفكر. Mais il n'y a pas un agent qui va ramener un joueur في l'équipe nationale parce que كنعرفو parce que كنشرب قهوة معاه ولا parce que. Par contre, واش كنعرف des agents forcément. لعبت الكرة. J'ai été entraîneur, j'ai été joueur. Il y a des joueurs qui sont devenus agents. Il y a des agents. Quand j'étais joueur, donc forcément, عندي une relation. بالحق باش يجي يقول لي واش تقدر تعيط للعب ديالي. Ce n'est pas le cas. Ça n'a jamais été le cas et ce sera jamais le cas. بالعربية عمرها ما كانت ما غاديش تكون وعمرها ما غادي تكون. Et c'est aussi simple que ça. Mais après, c'est vrai que je peux comprendre qu'il y a des gens qui peuvent être peut-être dans la question. Wesh, Hada, Jab Laab. Je pense que sur la liste qu'il y a, je pense que en regardant bien, Hakimi, le manager Spagnoli, Amloud, manaf wesh عنده manager, Naif عنده واحد manager مغربي من فرنسا, سيس عنده واحد manager كان لاعب, أبقار عنده واحد manager كان عارفه, عبد الحميد واحد manager آخر ما كان عارفوش, مزراوي. Peut-être il y a sur les 25, peut-être il y a 20 agents différents. Allez, peut-être je me trompe. Peut-être 18 agents. Donc voilà. ما كانش واحد اللي عنده 10 لاعبة في هاد الفرقة. Comme ça, c'est clair et net. Très bien. Sinaji. Mustafa Yassine, l'opinion. Je pense que M. Walid Regragui, si on voit de près les composantes de cette équipe nationale, les différentes lignes, je pense que c'est la défense qui souffre le plus de lacunes. Et surtout que le Maroc, maintenant, nous ne visons pas uniquement le match de la Tanzanie, mais nous visons la Coupe du Monde 2026 et plus tard la Coupe du Monde 2030 que nous allons accueillir. Donc, je pense que les joueurs, il y a plusieurs trentenaires, c'est-à-dire des joueurs qui dépassent la trentaine.
et je ne pense pas que ces joueurs feront La question, fin. c'est Yassine. La question question. directe. Est-ce que vous ne comptez pas, par exemple, assurer une certaine relève et c'est-à-dire miser surtout sur les jeunes au niveau de la défense? D'accord. Alors, Achraf Hakimi, 25 ans. Mazraoui, 25 ans, je pense. Aguerd, 27 ans. Après, il reste Romain Seyss. Donc, كتشوف لا بالحق دابا كنهضروا على la défense اللي لعبه كاينه ولا لا. Donc, les 4, il y a 3 qui peuvent encore jouer, je pense. Allez, Aguerd, كنعرفوا مزيان, l'hygiène de vie. كتشوف les défenseurs centraux كيلعبوا حتى 34 سنه. Donc, il a encore 7 سنين ديال الكره يمكن في l'équipe nationale. إما ولا بغيتو تحيدو قبل. Achraf, je pense qu'il a encore 10 ans. Mazraoui, 10 ans. Donc, je pense que votre question, elle est axée sur Romain Seyss. يمكن. بالحق عبد الحميد دابا عاد جا وما كانش بالحق دابا رومان سايس هو اللي كيلعب. Donc justement, pourquoi Abdelhamid, c'est très bien, comme ça on explique, parce que je suis là pour ça et comme ça tout est clair, comme ça la vision de claire. Abdelhamid, c'est pas quelqu'un sur qui je comptais au départ, ou qui est Arfa, et j'ai toujours été clair justement pour préparer l'avenir. Mais à un moment donné, on a la compétition اللي جايه في شهر واحد اللي justement خصنا des joueurs d'expérience, parce que باش بحال اللي قلتي دي coupe du monde ou دي coupe d'Afrique, il faut des joueurs d'expérience. اللي كيسحب له في l'équipe nationale غتلعب les jeunes ou غتجي تمشي دي الارقام. C'est j'ai pas vu une équipe nationale gagner des titres avec une équipe de moyenne d'âge de 23 ans ou la 24 ans ou la 25 ans. هادي اما في فيفا ولا في بلاي ستيشن تقدر ديرها بالحق. في الكره بصح il faut des joueurs d'expérience. Donc le cas d'Abdelhamid, il est précisément dans ce cas-là, c'est-à-dire qu'on a Romain Seyss qui est expérimenté justement. Fa de la défense li Katgoul, elle est vieillissante. Au contraire, moi j'ai vu qu'elle était peut-être trop jeune. Orsane Djibo, des joueurs d'expérience, groupe. Et si on a besoin sur des matchs précis d'un joueur d'expérience, ou là Romain par exemple, mais quand je mustawa diallo là il blessé, on a une option d'un joueur qui a جريبه l'expérience في haut niveau. وعبد الحميد هادشي اللي كيحتي لي. ولا شفتي قبل جبنا شادي رياض في شهر يمكن كان في مارس ولا افريل كان جا. Il commence à jouer au Betis de Séville, donc c'est bien, c'est un joueur d'avenir, mais qu'on laisse à disposition des U23 باش حتى هو يلعب الماتشات ويتعلم. وعندنا أبقار qui lui aussi, je crois qu'il a 25 ans ou 24 ans, qui joue en Liga, qui est un joueur d'avenir. عندنا encore Dari اللي ان شاء الله يدي بلاصتو ويخدم بحال اللي دار نايف اللي كان في ديجون باش يكون في لو فوتور. Et on cherche aussi des options pour le futur. Mais aujourd'hui, moi, ma priorité, c'est actuellement. D'abord, je pense on a une bonne défense. Contrairement à ce qu'on dit, je crois qu'on a pris 9 buts depuis que l'Égypte. On a pris 9 buts, ça peut paraître beaucoup, mais sur les 17 matchs, il a amené, je crois, 8 matchs contre des top 20 mondiaux, 7 matchs contre le top 10. Je crois qu'après la Coupe du Monde 2018, en 4 ans, elle a amené un match un top 10, il y a l'Argentine. Donc, quand tu joues le top niveau mondial, tu n'as pris que 9 buts, c'est-à-dire que notre défense, quand même, elle n'est pas si mauvaise que ça, et justement, elle se porte bien. Mais c'est aussi une pensée, le futur, les Kanchofo, tout le temps d'améliorer l'équipe. C'est pour ça qu'il y a aussi l'équipe olympique, les Jeux olympiques, les directeurs Inch'Allah. Youssef Chani, Radio 2M. Coach, est-ce que vous êtes toujours intéressé par le joueur Ibrahim Diaz? Et est-ce que Soufiane Rahimi n'a pas le droit à une chance avec vous? Merci. Alors, par étapes, normalement c'est une question, mais on va accepter parce que c'est mon ami, on va faire deux. Donc, Brahim Diaz, Hadart ala Brahim depuis assez longtemps. Le joueur, bien sûr, qui nous intéresse, il nous a toujours intéressés. Des bons joueurs, ça nous intéresse. Maintenant, comme je l'ai dit, dans le moment où si ça doit se faire, ça se fera. Si ça ne se fait pas, ça ne se fera pas. Mais comme j'ai dit, l'équipe nationale, ça veut dire que tu es à 100% convaincu. L'équipe nationale a l'équipe nationale. Si de ces deux côtés, on n'est pas sur la même longueur d'onde, eh ben, les binationaux, moi, ce qui me concentre, c'est aujourd'hui, c'est souvent les joueurs qui économisent ou les qui diront le choix, بحال عدلي, بحال ديوب, بحال حارث قبيل, بحال زياش, بحال كاملين اللي اختاروا المغرب ولا حكيمي. C'est des choix du cœur, comme je l'ai dit, et je reste toujours sur mon mode de pensée, même si les gens ils pensent le contraire. Mais mon travail en tant que sélectionneur, c'est à chaque fois de voir un peu, تختار
وتهضر مع اللعابه اللي عندهم باهم ولا يماهم مغربيه باش نشوفوا ليتا ديسبري اللي عندهم واش باغيين يلعبوا معنا. ومني شي نهار ولا شفتوا ابراهيم دياز هنا ça veut dire qu'il sera convaincu de venir jouer avec le Maroc et qu'il donnera à 100%. Si vous le voyez pas, c'est que ce sera pas le cas. Donc voilà, mais c'est un joueur bien sûr qui nous intéresse. Deuxième cas pour Sofiane. شنو نقدر نقول لك ملي كتشوف لا ليست ملي كتشوف اللعابه اللي ما كاينينش بيان سور كو سفيان يقدر يكون عنده اون شانس بالحق. علاش ما كتهضرليش على مراد باطنا؟ علاش ما كتهضرليش على دوت جوار اللي تاهما يستاهلوا اللي تاهما في مستوى en particulier علاش سفيان باطنا je crois que c'est un des meilleurs joueurs aussi en Arabie Saoudite, lui aussi pourrait mériter. Il y a plein de joueurs qui méritent. Tu sais, ma liste, elle n'est pas à 100%. Moi aussi, quand dire des erreurs, moi aussi, un mode de pensée. Lyoum, j'estime que les joueurs, il y a un Genève, que ce soit Zelzouli qui joue aux Bêtises de Séville, qui a 23 ans, Sofiane Diop qui a 24 ans, Adli qui a 24 ans, Hakim qui a l'expérience et qui peut donner sur les côtés. Il y a un joueur comme Sofiane Bouffal, Lyoum, qui lui aussi, Iqdar Istahel, parce que Hatana Coupe du Monde, Ando Makainch, j'essaye d'être le plus logique possible. Après, c'est ce que je dis, il y a des choix de carrière, les Kaidiro, que tu pars d'un peu plus loin que Chiwahdin. Bien sûr que Sofiane, il aurait mérité, il peut encore mériter, il peut encore avoir sa chance, peut-être à Tchoufouf la Coupe d'Afrique, ou là, Praf Moussawa, que des joueurs ne sont pas bons, mais aujourd'hui, ma décision, c'est celle-là. Mais si j'ai rien contre Sofiane, Sofiane, c'est un joueur que j'adore, Rahimi, que j'ai toujours aimé quand il était au Raja. Il a porté le Raja sur ses épaules. Aujourd'hui, il a fait le choix, je ne sais pas à quel âge, 23 ans, 24 ans, d'aller à l'Ain, d'aller jouer aux Émirats. Il performe dans ce championnat, mais aujourd'hui, je pense qu'il y a des joueurs qui sont devant lui aujourd'hui, en termes d'âge, de compétitivité. Kenin qui est l'Europa League, Kenin qui est la Conference League, Kenin a un futur, l'Ijaïa, avec l'équipe nationale, avec le Fraki Dielhom. Et c'est comme ça que je vois le football aujourd'hui. Maintenant, Alhamdulillah, à un moment donné, j'avais appelé pas Alhamdulillah, et à un moment donné, j'ai été convaincu qu'il pouvait m'aider à Sofiane de travailler. J'essaye de faire le choix le plus logique. Mais par rapport à ta question, je peux te poser la même question. Pourquoi tu ne me parles pas d'autres joueurs comme Batna, comme d'autres? Pourquoi Rahimi en particulier? Ok, Batna aussi. اهلا وسهلا صباح النور عليكم. صباح الخير. يا محب لو سيت انفو. شفنا في لا ليست ديال لاكس كاين دو رومبلاسون هي عبد الحميد وابقار. واش حيت الماتشات الاخرين خلوك تشوف دراري بوليفالون؟ هادشي علاش كنشوفوا دو رومبلاسون فقط في لاكس. حاجه اخرى، واش حسمتي في ستاج فينال كان قريب؟ واش حسمتي في ستاج فينال فين غديروا الماتش غتلعب اميكو؟ شكرا. ديجا ستاج فينال. Excuse-moi, ما سمعتهاش الثانيه. ثاني على ستاج فينال بور لا كان. Oui. Alors, la défense centrale, صراحة كنا كنوزو 5 ديما وما كنتش كنجيب ان لاترال. Et بحال اللي كنقول pour toujours, j'essaye d'être le plus honnête et droit possible. Aujourd'hui, العملود رجع في المستوى ديالو كيعطيك une sécurité كيلعب في l'Afrique كي عارفة وخدام مزيان. Donc à un moment donné, l'option حتى في لي لاتيرو نقدروا نطيحوا في لو بياج ديال لا كوب دو موند. مرة كتقول عمرك ما غادي تكون عندك plusieurs latéraux blessés. وملي شفتي حكيمي بليسا في لا كوب دو موند ومزراوي في الاخر كتجبر عندك ان لاتيرال غوش. لا سيكوريتي ou l'expérience دابا ديالي رجعت لي ملي peut-être vaut mieux avoir deux latéraux. Peut-être في la Coupe d'Afrique on changera, ça va dépendre de l'état de forme. بالحق avoir 5 c'était une option aussi peut-être à un moment donné parce que كنا كنقولوا يمكن نقدروا نلعبوا بثلاثه à un moment donné, mais aujourd'hui le système à 4 هذا هو اللي اختارنا. Donc voilà, mais c'est plus une sécurité. Après sur le stage مازال كنشوفوا par rapport à la décision de la FIFA شحال les jours غتكون عندنا قبل la compétition. On a un peu de chance, il y a dans le groupe F, donc on a encore 4e ou la 3e mort la première journée. Donc فهادشي غنختاروا la date de prise de fonction وغتعرفوا هادشي من بعد فين غنبريباريو كلشي. C'est pas encore réglé. Plus fort. دريس خرامز بلادنا 24. ما كيسيون على حمد الله. المره الثانيه هذه ما كنشوفوش في اللائحه. واش هو ميساج الحمد لله بانه يرجع المستوى ديالو باش يكون على الاقل في الكان الجاي؟ شكرا. ماشي غير ميساج.
بحال اللي كنقول عبد الرزاق جا on l'a fait jouer. Il y a d'autres joueurs اللي راجعين بحال ايوب بحال تيسودالي رجع في المستوى ديالو حتى هو. Après خصني نختار aujourd'hui l'état de forme de mes attaquants مهم. اليوم تيسودالي كي ماركي, ايوب كي ماركي, يوسف كتعرفوا que pour moi c'est un joueur important. Donc voilà, les places elles sont chères. انا اللي كيعجبني دابا ملي كنجي دابا ديما ندير لا ليست وتقدروا تسولوا الستاف ديالنا باش نديروا لا ليست ماشي سهله دابا اليوم. قبل سيتي un peu plus clair, un peu plus facile. اليوم مع لوساتور باسكو ما نكذبوش on a des joueurs quand même confirmés. كتشوف امرابات في مانشستر, حكيمي, مازراوي, زياج. Les gardiens, ça te prend beaucoup de place et après, les places qui restent, elles sont chères. Ça va être de temps en temps le niveau de jeu ديالهم في le club, مرة la place اللي عندهم في le groupe parce que مهمة هي l'état d'esprit, la polyvalence. Et اليوم في les attaquants, il y a une concurrence. قبل ما كانش عندنا les attaquants, دابا عندنا عبد الرزاق à lui de prouver اللي يقدر يرجع في la Coupe d'Afrique. Chedira la même chose. On a d'autres joueurs بحال الحدادي رجع كيلعب في لاس بالماس titulaire كل ماتش. Les portes sont ouvertes. Aujourd'hui c'est un choix parce que اليوم ايوب كي ماركي مع الاولمبياكوس وتيسيدولي كي ماركي وايوب ملي جا مره اخرى ماركا جوج بيوت حتى هو دونك كيستاهل يرجع. Alors les deux dernières questions غادي نتالهي sur la gauche au centre. Au final les 30 minutes. تفضل. Micro s'il vous plaît. En attendant c'est سي وليد السلام عليكم. من زمان سعيمه 24 تي في. سي وليد حنا كنعرفوا بان مقبلين على كاس افريقيا واللائحه ولات رسميه في 23 لاعب, لكن عندنا مشكل في الميدان هو سفيان المرابط. حنا شفناه البارح ما دخلش تيتولير والاصابه ديالو حنا عارفين بان ما كانش الدوبليغ ديالو. واش الحاله الصحيه ديالو يعني مزيانه ممكن نشوفوه في كاس افريقيا؟ حنا كنعرفوا بان لاعب مهم وعنده مكانه كبيره. شكرا. لا سفيان سي ان جوار اللي مهم اللي لنا اللي تا هو بدل الفرقه في لانتر سيزون اللي ماشي سهله. بدل الجو, بدل البلاد, لعب في واحد البطوله اللي صعيبه, لعب في واحد الفرقه اللي اليوم صراحه عندهم الضغط دونك اللي ماشي سهل. بحال اللي قلت لكم سيتي كلير مع سفيان عنده ان بروبليم, كان عنده ان بروبليم فيزيك في لي دو ديرني راسومبلمون اللي ما هزناش لو ريسك. دابا هو هنا غيكون معنا. سي اون بيس ميتريس بالنسبه لنا في السيستيم ديالنا. جربنا جوستومون في لي ديرني ماتش باش نشوفوا لي زوبسيون. باني عزوزي كان مزيان في الماتش الاخر, حتى انا بوتيت ان بو بلوس دو كونفيرماسيون. يحيى كنعرفوا جبران حتى هو يقدر يعطينا حتى هو الاضافه. سي با دي شوز اللي كنقول حنا خصنا نتادابتاو يكون سفيان ما يكون سفيان. بالحق بيان سور بحال اي فرقه ناسيونال ولا كلوب ملي عندك تي ميور جوور سي توجور بلو فاسيل بور لونترينور, سي توجور بلو فاسيل على الفرقه. عندنا اون اوساتور ديال المونديال اللي كتبقى لوساتور ديالنا, وملي ما عندكش ديك لي كادر, ملي ما عندكش ديك الميليو تيران ديالك اللور, ولا ما عندكش نايف ولا سايس اشرف, ولا ما عندكش تو الطون يفو تروفي دي سوليوشن. على هادشي جربنا لي ديرني ماتش, حطيتنا بلوس دو ريبونس في لي ديرني ماتش كو دانتيروغاسيون. دابا عارفين فين عندنا المشاكل, شنو خصنا نديرو ولا ما خصناش نديرو في لي ماتش ولا تراتا د لا سيتوياسيون. Dernière question. كوتش وليد لوباب دو زابايما, كما قلتي الباب ديال المنتخب مفتوح, ولكن لا لين ديفونس اللي هما 8 اللعابه كنشوفوا ان لي رومبلاسمون لي فورم ديالهم مزيانه. واش نقدروا نقولوا ان كوتش حسمتي بواحد النسبه كبيره سوف لا كانت شي بليسور في الثمانيه ديال لا لين ديفونس بور لاكا؟ لا لا ليست وكتعرفوني كنمشي ديما نيشان. انا لا ليست ديال اليوم هي ديال اليوم. من بعد غيبقى باقي شهر. وبالعكس باسكو وقلت للعابه باسكو كنتصل بهم بزاف, قلت لهم لي بلاس فون اتر تري شير. عندنا 23 joueurs, ça veut dire 3 gardiens, 20 joueurs, ça veut dire 2 par poste. Donc ملي كتشوف 2 par poste ça veut dire بحال اللي قلت لكم مع لي زابسون اللي كاينين, مع اللي يقدروا يستاهلوا بلوس لي بليسيور بلوس جوج غيتحيدوا من هنا, سير لي بلاس فون اتر شير. كاينين اللي يضيعوا البلاصه ديالهم قبل لا كوب دو موند ضد شيلي, ضد باراغواي, ضد مدغشقر. باسكو سي فري كو لو ماتش دو مدغشقر حتى واحد ما شافو باسكو ما كانش ديفوزي, بحال كان بزاف د اللعابه اللي ضيعوا البلاصه ديالهم في كاس العالم في هذا الماتش. دونك دابا عندنا ان ماتش مع تنزانيا ولا كان اريتري, كان 10 جور ديال لونترينمون. كاينين يمكن غيربحوا البلاصه ديالهم لاكان, كاينين يقدروا يتحيدوا. اي ابري يا لي تات فورم في لي كلوب, يا لي بليسيور, دونك تو بو انكور شانجي ديسي لاكان.
Au contraire, là aujourd'hui ça fait 2 fois qu'il y a les 8, mais il peut y avoir des changements. ولا بقاو ناعسين ولا ما حطاوش المستوى ديالهم. Il y a encore des joueurs اللي عندهم كلمه ديالهم يقولوها وهذا كنامن بها ملي كلشي محلول. اخوان تنشكركم اللي لبيتوا الدعوه باش تحضروا لهذه لا كونفيرونس دو بريس. ميرسي بوكو. ميرسي.